Mazal qqaren la chaîne des courses. Mazal ilaq ad d-alin, hali tedda. Hali tedda, hali tedda, hali. Hani heggi-awen-d arulu n papier toilette, ad tessumtem deg yiḍ, ad tessumtem. D asumta ara terrem. Ha? Xaṣ-iken tagi. Ah, hakka ma. Hala temlilem akk aṭerbanṭaj. Kul yiwen acu n-yawi tapuca. Wala. Ad taweḍ acḥal ad taweḍ? Hada wa, hada wa. Abelyu. Ah, hakka. Ah, wa abelyu, la abelyu. Abelyu, wa s ubelyu, s ubelyu. S ubelyu, la. Ah. Ana wen-neqqar Meẓyan, courage kan, la chaîne, les caisses, papier toilette, les pâtes, hein? Papier toilette. Papier toilette, zéro. Papier toilette, kif tura, yeɛni nekkni s yimselmen ur nessexdam ara winna, ay aḥbibi. Nekkni nḥemmel ṣṣabun. Ugaden. Amek ugaden? Ugaden, cqan. Ugaden fakken waman, ah. Ah, ok, ah, ok. La chaîne, ah. La chaîne, ah, ya xali. Awa sen-d-yiwen ameqqran. Partage ɣur-k, partage. Atan d iṭij dagi, d anebdu, Meẓyan, toujours ibuɣni, aḥbib-is. Xur Merzuq. Merci. Voilà. La bijouterie Merzuq. Ah, atan yefka-yas un bon cadeau en direct. Ah. Voilà. Akka tgarde une bonne image, Voni. Ah. Marwani, chez Marzouk. D anebdu dagi a leḥbab, d anebdu n ṣṣeḥ. Ah? Atan awen-iqqar awen-tceggɛem papier toilette Meẓyan. Ah? Ah. Ah, kan. D tabra n yiwet. Ah. Ad tt-id-tesseqḍeḍ akk, siki. Lǧemɛa sik. Ah, wa d ixeddamen akk. Ah, wa. Wallah la. Nɛar aytmaten ar d anebdu, acḥal? 24 degrés. Wallah la, Allah akbar. La bijouterie chez Marzouk, leḥbab, Belarbi. Voilà. 30 personnes. Ad ur-kayen ara. Drus. Kayen ara, drus. Rad. Bac ad sen-nehḍer. Ad qqaren azul fell-awen, ad ttenkaren 43 personnes. Ah. Ah, ya xali. Da Meẓyan atan di Voni, awen-iqqar courage kan la chaîne ar les caisses. Confinement, papier toilette, les pâtes. Awen-iqqar ruḥ ad kkes ttawil. Acu qawak iceggeɛ-ten ɛda dentiste. Ah. Azul fell-awen. السلام عليكم. Oh, salut. Ah, d anebdu, aytmaten, d anebdu n ṣṣeḥ. D anebdu n ṣṣeḥ. Bien. Da Meẓyan ass-agi yusa-d ad nefreḥ. Yessaweḍ awal-is, steɛṛef bik. Akked uḥbib-is, comme d'habitude. Toujours. Sxana, wallah. Azul akk fell-awen. Yuba, azul a gma. Ad yeqqar tura ad d-nekker. Ad qqaren tura ad d-nekker. Akken nessen amek i wen-teḍra akka. Amek i wen-teḍra dinna? Ur d-terrim ara amek i wen-teḍra. Ah ouais. Même les Ɛacuren, Remḍan, ttuɣ. Azul, azul, azul fell-ak. Ah, nḥawel-awen papier toilette, ilaq ad d-tḥawlem. Azul akk fell-awen. Ahat akk tettili-d akk partager-it. Azul, azul fell-awen. Asmaḥ, smaḥ, wala akk aql-aɣ confiné dagi, ad twalim. La confiné, azɣal, ala. Confiné Buɣni. Ha-ten-i. Azul akk fell-awen. Tasa 2000. 2000 tasa, ḥawlen-d iḍelli, ḥawlen-d iḍelli, tuɣ la chaîne, aɣrum la chaîne, iyuzaḍ la chaîne. Aṭas i iɛeddan ar Papa Coluche, aṭas. Aṭas i iɛeddan ar Papa Coluche. Ahla Janito. Voilà, voilà. Acu akka Janito? Aql-aɣ twaliḍ ata. Tettqejjimeḍ-iyi, a Janito. Riɣ-ak ttaṛ. Amek? Ruḥeɣ ass-agi ar l'hôpital. D acu i k-d-fkan? Fkan-iyi-d l'ordonnance. D acu i k-d-nnan deg l'ordonnance? Fkan-iyi-d snat tfeǧǧtin ṣṣbeḥ, yiwet pomme uquran tameddit. Allah ibarek. Allah ibarek. Atan a Seɛdiya-nneɣ. Tferḥ-iyi. Akken txeddem tahat. Akken txeddem a Seɛdiya-nneɣ. Akka. Ayen a Seɛdiya, ata. Tijbirt tmellalt, ugin ad d-awḍen iḍebbalen a Seɛdi. Ha? Deg wass tqaɛet ilula, nekki deg tqaɛet ilula. Ḥemmleɣ a Seɛdi. Ha? Akka, a Janito, akka. Tecfiḍ lḍayb-nni deg Uẓeffun? Atta ṭan a Seɛdi, atta kemmini tesɛiḍ, kemmini tesɛiḍ yeux bleus. Nekkini ulac, ulac a Nna Seɛdi. Ulac, ur tewwiḍ ara qrib bal, ruḥ ɣer ṣṣeḥ. Ayyan. Ayyan. Tiri, tiri. Aspiru, Aspiru, ala. Aspiru, ça roule, Spiru. Lḥuni. Tiri, tiri. Tiri, tiri. Yerra-yi ttaṛ. Titin, tiri. Tiri, tiri. Titi, titi. Janito. Iyya, iyya, neg lqahwa. Hada nuciṭ, iyya. Ta.